ngumiti ka agad. Angas mo muna. Pag gumanong kami ang ngiti. Pag pangatlo ang gano'n namin, exit. Angas muna. Yan. Beauty. On action, ganun ka. Yan. Huwag mo paglaruan yung bibig mo, maano. Normal lang. Normal ka lang ngayon. Game. Angas na maganda. Nasa mata, more than the mouth. Deducted. Kim. Rolling 5. 4, 3, 2. Your mouth. Mga ganun mo. Mata lang. 5, 4, 3, 2. Action. Kulang yung ngiti mo, Kim. Kulang yung... Cut Wala it. ka ganun ka. Meron ka ganun ka. Tas on action, Kim. Ganun. Yes. Fighting form. Stand by. Okay, ready. And roll. Rolling 5, 4, 3, 2. Action. Sorry, direct. Ako dumiretso. Ano kayo?